Iris, Iris. Sabar, lagu apa lagi? Host dilarang ngitung. Au, diem. Sopan santun anak Melayu. Aku tuh ini ya. Kita coba-coba aja ya. Kok gini? Kok gini? Bacot kan ya, bacot, bacot. Oh, emang kayak gini. Abang mantau. Betul lah tu. Ha. Abang ganti kodam ke handsome. Putri, Putri. Sopan santun. Terlalu, guys. Aku TikToknya aku never live. Ha, siapa ni from Malaysia? Angkat tangan. Lah, kelah. Udahlah, tak banyak-banyak lah. Gitu je. Ha, macam gitu je. Tak payah banyak-banyak. Banyak pun tak ini. Tak ada yang kefif. Korang semua amboi. Korang semua jangan lupa tau, tap-tap layar. Tap-tap layar, di-share-share pun. Jangan lupa di-gift tau. Salam from Malaysia. I from Malaysia tu. Tak lah. I from Singapore. I from Singapore, from mak bapak aku. Lemak kali Abang Zidan. Lemak lah. Macam mana tak lemak? Purnama Merindu. Kejap eh. Kita tunggu tap-tap layar ni tembus 300 tau. Nah, kita lanjut nyanyi. Macam biasa lagu penat selesai. Biasalah macam tu. From where? Where lah? Mendangmu bang. Sekejap eh. Sekejap, sekejap. Sekecewa itu bang. Tinggi sangat tu, tak bisa lah. Eh, baru tiga, satu lagi. Idi. Ai, lepas dah tu, tak payah tambah lagi. Saya peminat awak dari Malaysia. Iya ke? Terima kasih banyak lah. Jangan lupa tap-tap layar tau. Share-share pun tak apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yuk, Purnama Merindu. Dikit lagi 300. Aliong. Ui, dikasih orang absen ah. Oi, saya pun Malaysia, saya suka awak. Awak suka saya ke? Ya Allah, awak baik sangat awak. Awak dah punya isteri ke awak? Eh, orang yang isteri. Awak dah punya suami ke? Tak punya suami? Sama awak lah. Eh, sama. Ya. Seperangkat mahal, bang. Sekejap eh. Suara aku lagu Sairadi. Sairadi tu lagu yang mana? Yang mana satu? Rindu Tapi Malu, bang. Tahu tak apa? Rindu tapi malu macam mana? Kau kata rindu, tapi kau cakap malu. Macam manalah? Memanggilmu boleh. Memanggilmu. Memanggilmu. Memandangmu. Kejap eh. Tak cari. Itu satu lagu daripada Indonesia. Kayak ala-ala Indo. Orang aku orang Indonesia. Sek, sek. Oh, kok sek? Oh, hatiku tertawa. Pandai sangat. Memandangmu. Najis. Potonglah rambut macam mak opa-opa. Aku nak potong rambut macam tu, orang sangka aku tu bukan opa, tok dalang. Astagfirullahalazim. Mula mecening capa makasih bang. Belum hafal, aku lagi proses hafal. Nadak cowok. Kejap eh, macam opa Upin. Biji kau. Nadak cowok sebentar. Korang semua jangan lupa tau, tap-tap layar lagi. Terima kasih buat korang semua. Aku hari ni tak dapat paus tau. Kemarin aku dapat dua. Pandai cakap Melayu bang. Ai tak pandai ah. Bisa. Bisa tu ah, bisa lah cakap macam ni. Dah tu. 300, dua lagu lagi guys. Okey. Apa sih? Dua lagu tau, dah 300. Yo guys, tap-tap layar. Oh, Purnama Merindu. Aku bawain. Suci ketinggian, gak bisa ya. Nanti kalau kita agak fit baru kita coba buat. Satu buah lagu spesial buat semuanya yang request lagu Purnama Merindu dari Datuk Siti Nurhaliza. Check this out. Bermakna hati pembaris kata, kata ataukah hanya di bibir saja? Sungguhkan rindu yang kau pamerkan ataukah sekedar lakonan rindu? Korang semua ni buat aku apa? Nyala. Woi yo. Amira Ari, Amrani, Amrani. Ah, ada follow lah. Ah, aku follow lah. Astagfirullahalazim. Ah, akak nak minta 500. Dua, dua, dua. Ah, akak, aku sebut, aku. Dua, guys. Amrani. Ah, Kak Amrani nak lagu apa? Dua. Aduh, aduh, ya Allah, itu empat lagu itu. Waduh. Aduh, itu dua lagu. Waduh, satu pas dua lagu lagi. Nah, nak lagu apa? Oh, enam lagu. Sebentar. Enam lagu. Waduh, ni, aduh. Ni enam lagu, lagu apa ni, guys? Aduh, lagu apa, guys? Ni, di-follow, guys, di-follow. Ni enam lagu, lagu apa? Ah, Kak Amrani. Nah, lagu apa, Kak? Wah, ni, wah, macam mana ni? Amrani, Kak Amrani nak lagu apa, Kak? Aduh. Ingatkan aku, guys, ya, enam lagu. Oke, mulai dari sekarang. Lagu apa? Ditambah 1000. Berarti tujuh lagu. Wah, tujuh lagu, guys, tujuh lagu. Waduh. Istanasia, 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 Istanasia. Ha, lagu apa? Lapan lagu harusnya. Tujuh lagu, tujuh lagu, tujuh lagu. Tujuh lagu, ah. Kak, nak lagu apa? Berkah, di-follow Kak Amrani. Wah, aku pikirnya cuma dua lagu, guys, dikasih paus. Nego 10 lagu lah. Kalau dikasih lagi, udah, aku kasih harga spesial 10 lagu. Tapi jangan dari Kak Amrani lagi, dari yang lain, guys. Paus lagi, biar genapin 10, guys. Udah tujuh ini. Tiga lagi. Belum lagi tap-tap layarnya. Oke. Lagu apa, lagu apa, lagu apa, lagu apa, lagu apa, lagu apa, lagu apa? Ya, tolong akak tadi yang dah bagi tu. Ha, nak lagu apa, Kak? Ha, aduh. Itu lima setengah tu kayaknya. Oke, aku kasihlah lapan lagu Istana Setia. Ah, sekejap, Kak, eh. Sekejap, Kak. Ini lagi nego pasar ni, tak tahu nak lagu apa. Bingung lah nak nyanyi lagu apa. Kak ni. 10 lagu. Eh, lapan lagu lah. Setengah biji. Wah. Lapan lagu, ya. Ha, ingatkan aku, ingatkan aku, ingatkan aku. Lapan lagu, lapan lagu, ingatkan aku. Besok buka Amrani. Ya, sabar. Akak Amrani nak lagu apa? Lagu apa? Guys nyanyi. Ah, lagu apa pula? Lagu apa? Okey, aku cari ya. Ya, lapan lagu. Okey, ingatkan ya. Lapan lagu, lapan lagu. Wah, ini tak padam ini. Ah, satu lagu ini dulu lah. Eh, jangan lagu ini. Jangan lagu ini. Sabar, eh. Woi, udah, oh. Sebentar, eh. Kita cari lagu spesial buah. Ha, lagu apa, guys? Ah, Kak Amrani nak lagu apa, Kak? Ah, lagu Malaysia kayaknya ni. Kita langsung hantam aja ya. Hantam sampai dapat. Apa sih? Sebentar. Apa aja? Oke, siap. Siap, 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 siap. Oke, satu buah lagu. Sudah mulai panas vokal aku, guys. Oke, buat kalian semua jangan lupa di-tap layar, di-follow yang berterbangan, di-follow Kak Amrani ya, di atas ini, di-follow yang ada di urutan ini, guys. Yo.